Öksürük başlayınca hemen doktora koşmayın, antibiyotik almayın diyor Profesör Doktor Canan Karatay kendi YouTube kanalında yayınlamış olduğu videoda ve ekliyor. Antibiyotik ağız, burun, boğaz ve bağırsaklardaki mikrobu öldürerek daha fazla öksürmemize neden olur diyor. Hastalara buhar banyosu öneriyor. Bir kabın içine sıcak su konulacak, suyun içine iyot, tuz, karbonat, sirke damlatıp havluyla başımızı örtüp o buharı soluyacağız ki mukoza nemlenecek diyor. Doğal gıda tüketeceğiz, bağışıklık sistemini kola vurulan sıvılarla değil buharlarla güçlendireceğiz diyor. Kola sıvı vurdurmakla hiçbir şey elde edemiyoruz diyor. Sigaradan, kirli havadan, okuldaki kimyasal temizlik zehirlerinden uzak duracağız diyor. Tuzlu su gargarası yapmak önemli diyor hekim. İyot gargarası da çok önemlidir diyor. Antibiyotik yerine ise sirkeli karbonatı öneriyor doktor. Yine kelle paçanın da iyileşmede önemli bir yerinin olduğunu vurguluyor. Doğal zeytinyağı gargarası da boğazı yumuşatır diyor ve bitiriyor Profesör Doktor Canan Karatay. Ki siz öksürük durumunda ne yapıyorsunuz? Yorum yazarak tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz.